Incwadi maRoma isahluko sesibini iyafundeka. Kungoko ndithi, akunakuziphendulela mntwindini ukugwebayo, nokuba ungubani, kuba ngokugweba omnye uzigweba kwawena, kuba wena ugwebayo wenza kwa ezo zinto. Siyazi ke ukuba isigwebo sikaThixo siwa ngokwenyaniso phezu kwabo bazenzayo ezo zinto zinjalo. Ucinga na ke wena mntwindini ugweba abo bazenzayo ezo zinto zinjalo, ube usenza kwa ezo zinto nawe, ukuthi uyakusisaba na wena isigwebo sikaThixo, okanye uyabudela na ubutyebi bobubele bakhe nonyamezelo nokuzeka kade umsindo? Ungazi ukuba ububele bukaThixo bukusa enguqukweni. Ke uthi ngokuba lukhuni kwakho nentliziyo yakho engenanguquko, uziqwebele ingqumbo ngemini yengqumbo nokutyhilwa komgwebo onobulungisa bukaThixo. Yakuvuza elowo nalowo ngokwemisebenzi yakhe, abo bathi ngokomonde emsebenzini olungileyo bafune uzuko nembeko nokungonakali, abavuze ngobomi obungunaphakade. Ke kwabo beyelenqe bangayithembiyo inyaniso, basuke bathembele entswelabulungiseni, kuya kubakho umsindo nengqumbo, impandezelo noxinaniso emphefumlweni wabantu bonke abenza ububi, kwanomYuda kuqala, kwanowomGrike. Kubekho uzuko ke nembeko noxolo kubantu bonke abenza okulungileyo, kumYuda kuqala, kwanomGrike. Kuba uThixo akukho kukhethabuso, kuba bonke abonileyo bengenamthetho bayakutshabalala ngokunjalo bengenamthetho, nabo bonke bonileyo benomthetho bayakugwetyelwa ngokomthetho. Kuba asingabanela ukuba ngabaphulaphuli bawo umthetho abangabalungisa kuThixo, ngabenzi bawo umthetho abaya kugwetyelwa. Kuba xa abentlanga bathi bengenamthetho benze ngokomvelo okomthetho, abo bangenamthetho nje bangumthetho kubo ngokwabo, bona bawubonakalisayo umsebenzi womthetho ubhalwe ezintliziyweni zabo, zibe isazela sabo singqinelana nawo, zibe izicamango zabo zimangalelana ziphathe kuziphendulela. Kuya kuba njalo entlenikweni uThixo uya kuzigweba izinto ezifihlakeleyo zabantu ngokweendaba zam ezilungileyo ngoYesu Kristu. Uyabona, wena unegama lokuba ungumYuda, wayame ngomthetho, uqhayisa ngoThixo, uyakwazi ukuzithanda kwakhe, ukuzicikida izinto ezihlukeneyo, uwutyelwa umthetho. Kananjalo wena ukholese ngokuthi ungumkhokheli weemfama, ulikhanyiso lwabo basebumnyameni, umluleki wabaswele ukuqonda, umfundisi weentsana, unesimilo sokwazi nesinyaniso emthethweni. Ndithi wena ke ungumfundisayo omnye ungazifundisi, wena ke uvakalisa ukuthi makungebiwa uyeba, wena ke uthi makungakrekrezwa uyakrekreza, wena ke ukruqukileyo zezithixo uphanga itempile kaThixo, wena ke uqhayisa ngomthetho, uyamhlazisa uThixo ngokugqitha umthetho. Kuba igama likaThixo linyenyiswa ngenxa yenu phakathi kwazo iintlanga, njengoko kubhaliweyo kwathiwa, kuba ulwaluko luyanceda okunene, kuba uyawenza umthetho. Kodwa ukuba ungumgqithi womthetho, ulwaluko lwakho lusuke lwaba ngokungaluki. Ngoko ke ukuba ukungoluki uthi uzigcine uzimiselo zomthetho, akuyi kuthi na ukungaluki kwakhe kubalelwe ukuthi kukuwaluka? Kuthi ukungaluki oko kwasemvelweni ngokuwuzalisa umthetho kukugwebe wena ungumgqithi womthetho.